Dai ni na zawn anhte myit mada da lu ai, rai timung, yawng hte angwi pyaw ai hkrup tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn nga nga re ngu kau ai. 2008 ning daram kaw na ndai de sa na matu tsun jahta ai hku re, 2008 ning ngai New Delhi du nga ai shaloi mung, ndai de na shaga ai. Dai hpang 2009, 2010, 2011, 2011 hta sa na matu hkyen taw nga, ndai visa shang saga nna hkyen nga ai, anhte hpang de tsapra kahtet kangawt bai nga wa ai jang, n lu du ai. Family camp galaw shagu mung, sa du na matu saw shaga ai. Dai ni gaw, ndai gaw lu du ai majaw mung, yawng hte hkrum lu ai lam rai sai, nna shawng nnan kabu gara lam hpe tsun yu ai hku re. Anhte ndai de sa na matu kalang bai, ningdaw na hkyen ai gaw, tsap na nga sai. Ndai nshung ta ten taw na rai sai. Rai timung, anhte ra de galaw nga ai bungli ni hta hkan nna, aten jaw na yak ai hku rai nga. Ndai de sa jang gaw, zuphpawng aten n re sha, yawng gyit gaw lahkawng masum daram sha gaw nga mayu, rai nga, aten hpe tam rai nga, ya hte gaw, hkajaw poi rai jang le, anhte manang ni hkajaw taw nga aten hta anhte gan sa ga, ngu nna myit ai na, sa wa ai re. Ndai de sa mayu ai lam gaw, ndai de nga ai anhte shada hkrum mayu ai, anhte lang tsun dan mayu ai, bai ndai de nga nga ai asuya ni hpe anhte tsun dan mayu lam law law nga. Dai re ai majaw, anhte yaw shada lam lahkawng hte sa hku re. Anhte rawt malan naw re ai majaw, anhte hku na yak ai lam law law nga. Mi sha tsun ai, 2008 grup yin ram hta ngai kaga nem mat lang ai. Rai wa, ndai de anhte Wunpawng ni a lam sat tsun ai shaloi, ngai gaw kaga mungdan a nem mat lang na sa ai nga jang e, anhte ndai political impact gaw machyi hkra shangun ai. Dai majaw mung aten hpe la kau ai. Rai wa, moi ya gaw anhte gap hkat jahkring ai lam ni rai n galaw tim, Yangon de yu rai na, Myen mung nem mat galaw la re ai hpang gaw, ndai de sa na matu dawdan ai hku re ai. Ndai kaw madu tai na hkap tau la na ni mung asan ndai ra. Ngai gaw de kaga nem mat hte sa lam gaw, mayun mayoi rai jang, anhte yawng a sari sadang gaw mung, hkra ai hku rai nna, dai majaw ndai zawn e aten hpe mung la ai na, ndai aten hta sa du ai re ngu na tsun mayu ai. Rai nna shawng nnan mi anhte shachyen ai gaw, lawm sai, rai timung, matut na kachyi mi anhte a lam hpe tsun mayu ai hku re. Ndai gaw, maning moi ning wa, du wa la mung du sai. Ndai de matut nna hpang de galaw na bungli ni shi tatut galaw wa na re, ndai de Kachin Alliance ni hte, nanhte nang de nga salang ni hte jahkrup nna galaw wa na, nang de kaw na asuya ni hpe anhte ya hte tsun sai, matut nna anhte bungli ni galaw sa wa na. Anhte hkra kaw e, ndai maning kaw na, Myen mung asuya ni hte anhte bawng bat nga ai hta, anhte hpe machyoi hpaji hku na hpaji jaw la lu na matu anhte Jinghpaw hku gaw machyoi hpung rapdaw rung ngu hpe hpaw ai. Technical Advisory Team ngu na hpaw ai. Marai 15, KIO kaw na marai manga, ngam ai hpung shawa de na marai 10, yawng 15, ya 15 let n hpring ai. Dai hku na anhte hpaw taw nga ai. Dai gaw hpaji jaw ai hku na hkra ma jan nan mung lawm ai hku re. Maning tup anhte galaw nga ai magam bungli ni gaw shanhte galaw lawm ai, ndai lang ni, ndai de e, anhte rau sha sa du ai re. Ndai gaw ai anhte hpe karum ai, myit su manang langai hpe nau bai shachyen ya mayu ai, nanhte nkau mi gaw chye ai, Sara Zau Du mung chyeju kyu yu ma se ai, nai nai ni pya za ya. Ndai de nang Kachin Alliance ni nang, anhte salang gumsan ni hte dingyang bungli galaw nga. Ya hte tup na hkrun lam gaw, anhte hta pyi shi grau myit dai, anhte lam. Hkawt de, ngai labu palawng bu hpun na pyi shi she lit la ya, a gaw na, yawng shi lit la, na, lam shagu hta anhte hpe karum ya ai salang gaw re ai, anhte hpunau hkang amyu rai nga ai shi gaw, dai majaw, anhte hte manga nba ni kaw na anhte labau nga hte maren hpunau ngu na, gup hkau ai hte anhte hpe shang karum nga ai ngu na shachyen ya mayu ai. Dai ni ndai gaw hkrum ai shaloi madung gaw, anhte shara de hkawk hkawk galaw nga ai, ngu ai ndai hpe madung tsun dan mayu ai. Ndai gaw, yawng hpe mungga hku nan ndai gaw, zuphpawng hpawan ni gaw mungga, mungga nga i, mungga nga jang gaw, pyi n mani hkra let madat la nan bai nga ai nga. Anhte tara hte hpa baw galaw nga ai, gara hku myit ai ngu ai hpe tsun dan mayu ai. Hpang de hpa baw galaw na ngu gaw, nkau mi n mai tsun dan ai ni, nkau mi gaw tsun dan na. Anhte lai wa sai ten hta yawng chye hte maren, 1994 ning gaw gap hkat jahkring ai. Anhte shawng 92, 3 ning kaw na anhte shawng gap hkat jahkring ai lam n dau kau ai, KIO hku na. Dai hpang gaw 94 ning hta, dai ten na Na Wa Ta asuya hpe anhte sen htu ai. အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး, dai hku na, အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးသဘောတူစာချုပ် ngu na sen htu ai. 17 ning na ahpang majan bai byin ai. Anhte majan ndai byin wa hkyen sai ngu hpe anhte dum ai. Rai timung, mungkan na ndai mung masa gaw majan hpe ndai n-gun n jaw ai aten re ai. Shaloi anhte ya majan byin hkyen sai ngu na, mana maka ngan e hkyen bang wa jang gaw, mara lu wa gaw, bai rai rai jang, kadai n dum hkra hkyen ai i, dai ten hta nang America de na manam ni san ai, nanhte gara hpe hkyen da mata nga, tsun jang gaw, yawng bai chye mat na bai rai, rai nseng ang ai ni hkra na na bai rai rai ma, hpa mung n lu hkyen ai law ngu, ga nanhte nu gaw grai mau ai nga, ngai mung nanhte san ai ni hpe mung grai mau ai ngu dan nga hpe san ai gaw, grai hkyen da sai ngu jang, manam ni anhte hta grau hkyen wa gaw rai nga, dai mi ram ram yak ai. အမျိုးသားညီလာခံ sa nga ten hta, anhte e ba masum hte ba mali na ni, sanat mari lagu shalai gaw, ndai hkunjan rim kau yang, Myen asuya ni grai pawt ai. Dai shaloi gaw, ဗိုလ်ချုပ်ခင်ညွန့် na aten rai nga ai. ဗိုလ်ချုပ်ကျော်သိန်း na nta gaw, Sang Hkun Myat lawm ai, ngai lawm ai, Duwa Doctor Du Ja lawm ai. Dai shana ngai shanhte hpe san tsun ai. Anhte KIA hpyen dap gaw sanat mari ra, nanhte chye chyalu re. Ya ndai sanat 25 sha nanhte lu rim ai gaw, nau myit hkum hte ngu shanhte hpe tsun ai. Nanhte gaw asuya re ai, dai ni sa hpawt ni sen lam ai mari ai ngu. Anhte gaw shaning tup shakut jang hte 102 lu mari ai de ngu, dai gaw nanhte myit hkum kahtet lu ngu na bai tsun kau ra ai na. Dai majaw kalang lang mi hta tsun ai i, kai ya nanhte hpa galaw hkyen n ta nga yang, dai htai yak ai hku rai nga ai. Hpang n galaw hkyen ai, ngu jang mung, jawm pawt na bai lai i. Galaw na re ngu jang mung, dai nsang nga nga ni bai na wa, re ai hku re ai. Dai majaw galaw ngut sai hpe tsun ai hte, anhte myit shingran ai lam ni hpe tsun dan jang, anhte chye na na re ngu kam ai i. Hpa majaw, anhte myit kraw hta hpa baw rawng ai san sha re. Mi hta tsun ai majan byin hkyen sai majaw, 2009 ning, 2009 ning hte 2010 ning hta anhte shawa hpe tsun sai re. 2009 ning na rawt malan mungga gaw, anhte ningbaw malai kaba nban hta tsun ai i, hkyen da ra sai, nga na tsun ai. 2010 ning na rawt malan gaw, ndai daba ni kaw ngai kawan ai, kawan nna daba shagu de ai, ndai hpe hkan jasu ai. Anhte ba lahkawng ginra dagu daga ngu kaw du, dai yawng hpe asan tsun ai, majan byin wa hkyen sai. Majan byin jang, li du lam lahta de pat na re, mali hka lahta de pat na re, li du lam a lawu maga de, maga ga sha na matu hpaw da na re, hpakan hpe pat wa na re, ngu na anhte dai shaloi kaw na tsun sai re. Mung shawa ni hpe tsun ai, majan byin hkyen sai ngu na, hkrit ai hku na hkum di. Gara maga de kaning rai jang, tinang a dinghku bungli ni hpe atsawm sha galaw nna, kaning rai yen na ngu hpe n ra ai, ngu na tsun ai. Ma Pa Hka gaw mung wa tsun da, ngai wa tsun da sai ngu, mung shawa ni hpe, nanhte mung shawa ni nga gaw, anhte n gap hkat na re, i, moi na, moi prat na zawn, bum lagaw de, dai de mahtang anhte shada gintan la na, dai de gap hkat na re ngu tsun da sai, ngu na tsun sai. Dai timung, maga mi de anhte majan hte yen lu hkra shakut ai. Anhte amyu ni majan gasat ai hpe ni, hka gasat ai n rai sai, i labau ni hpe i gaw shaloi, dai ni KIO ngu na bai gasat taw nga pyi shaning 53 ning de kabyi wa sai. Majan gasat ai shaloi, ru yak ai gaw yawng gaw hkrum ai rai, anhte chye ai. Rai timung, majan ndai hpe lu yen jang, yen lu hkra shakut nna, n lu yen jang gaw, ndai gasat ra ai lam sha re. Dai majaw anhte ramma ni hpe tsun ai, majan lama byin nna, Laiza n nga masai nga jang hkum mau, ngu na anhte tsun ai. Moi na hpaw pa jau hkrat mat jang, anhte Laiza kaw na bai gasat ai. Laiza n nga jang, ga shara law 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 nga ai. Ndai anhte asan hta tsun ai re. Anhte mung ram ram myit hku ba, kaja wa majan byin wa yang, anhte gade daram hkam lu na kun ngu hpe anhte dinglik hku ai. Ngai lu ai mung i, ngai n yup ai sha gade na lu nga na hkrum lu ngai tsun ai myit yu ai. Ya, masum ning gaw rai wa hku rai nga. Ndai hku na myit masin hku na gaw anhte hkap ai. Anhte dinghku ni hpe tsun ai, jau jau, mi ning mi jan kaw na, dinghku ni hpe htawt la mu, mai byin ai ni, n mai htawt la ni, tinang kashu kasha ni hpe, dai dinghku ni kaw garan bang da mu, ngu na jasu hkat ai le. Tsun mayu gaw, anhte mai galaw dam gaw, anhte hkyen ai. Rai timung, anhte n galaw lu lam law law, na, ga shadawn nkau mi anhte hpe tsun ai, KBC ni mung lang mi san ai. Hai, nanhte laknak kaba ni mung n mari ai nga, dai mari yak ai ye, gumhpraw lu shagu mung bai n mai hkra nga. Dan gaw KBC na hpung up ni hpe tsun ai, ka ni hte galai jang gaw, hpai loi ai, ngu mungkan, laknak gat bak gaw, ya, anhte gaw dai bai n mai galaw rai ma ye, n lu ai hku rai nga, anhte mung n tsang ra ai. Anhte myit masin hpe hkyen tawn da rai nna, anhte ndai majan hpe shang ai. Dai majaw, 2013 ning, May shata 29 shani machyi na wa, shawa zuphpawng gaw, dai gaw, Manau Wang gaw, i tsun ai. Ndai ya na, asuya hpyen dap ni anhte hpe gasat ai ngu gaw, yu kaji ai majaw gasat ai re, ngu na shawa hpawng a san tsun. Yu kaji ngu gaw, KIO hpe mung yu kaji ai, Kachin hpe mung yu kaji ai. Ndai ni, jahkring sha ni mat mat na re, ndai Kachin ngu ni yawng hkrit mat na re ngu yu kaji ai hku rai nga. Rai jang gaw, le ya, gasat poi nnan di lu ai Dumbung ngu gaw, kawng kasha hpaji sha law ngai mi na, dai nnan hpang ai shara gaw, dai gaw anhte hpyen lam rai shi lam sha nga. Rai yang, dai kaw na Byu Hkam ngu gaw, dai marai shi hpe yu hku rai nga. Ndai gaw ngai sa dam ai, ndai hprawng na re ngu hku shi gaw, dai hku dap nna, shang gasat dat dai kaw na hpa ai rai nga. Hpa mi rai, anhte hpe, anhte amyu ni hpe yu kaji ai majaw gasat ai re, ngu na tsun ai. Rai yang gaw, gasat makang e, hkrit ai ni gaw bai n nga, grau grau she n hkrit wa ai jang gaw, ya gaw jahta ra ai de, du mat ai hku re. Mi yan sha tsun ai hte maren, anhte majan hpe koi yen ai ngu shaloi, anhte a yaw shada lam ni, anhte a pandung hpe shamat kau ai n re. 94 ning ceasefire agreement galaw shaloi, KIO lam dam sai kun ngu na myit tsang ai kanu kawa ni law law nga. Amyu da ni la hkan sa shaloi, ndai ni shut sai kun ngu na myit tsang ai kanu kawa ni law law nga. Dai aten na masa hta hkam nna, anhte kaw na galaw ai bungli ni re ngu na bai nhtang tsun wu ai. 94 ning na agreement gaw ahkyak ai gaw, mungdan ting simsa hkra jawm galaw na ngu ai lam hte, Myen mung kata gaw constitution langai mi nga ra ai ngu lam re. Dai gaw NC hte sa i, anhte taksa marai manga sa ai, ngai gaw lahkawng ngang sa ai, anhte marai manga ngut hkra, anhte lam yawng tam dun ai. Nambat langai na laika kaw e, NDAK ma, KDA ma, KIO ma, hpung masum, ningbaw kaba ni sen htu ai laika, amyu myu hpe sha sen htu na tam dat ai. Dai ting wa mara ni woi wan ai. Anhte NC kata kaw du shaloi, anhte hpe myit n mai jahkrum na matu, asuya ni dat shaw ai. Nnan daw gaw anhte Acha Hpit Kra Tin Daw ngu ni gaw, wora ga nta kaba langai mi gaw, htep rai nga ai. Rai wa, grai myit hkrum wa hpe mu jang, hpang na lang gaw, grai grai tsa na de shabra kau ai anhte lup lang ni yawng hpe, wora de, wora de, shaloi anhte gaw, dai gaw lagaw let mari la na hpe hkawm ra hku rai nga. Nyau napyin ngu jan gaw kaja ja i, bungli gaw jahkrup la ra ai, akring ra, dai hkan na bungli galaw ni mung, alin di pya na i. Dai lagaw let mari la na bai hkawm ai hku rai nga ai. Madung gaw anhte myit hkrum wa jang, myit n hkrum hkra galaw ai. Dai hku na anhte mungga ni lan hkawk gai ai. 17 ning na, 10 ning hkring ai aten hta, Hkra Shaboi Jum hte anhte ginjaw kawmti myit ai shaloi, 10 ning hkring ai poi galaw ga, anhte ga si laika ndai hpe e, bai shatsaw lu hkra di ga, ngu na tsun ai shaloi, Myen mung asuya ni n hkraw ai. Grau na hpung hpyi hkying yawng, အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးဆိုရင် မလာဘူး၊ ငြိမ်းချမ်းရေးဆိုရင် လာမယ်။ Anhte gaw ငြိမ်းချမ်းရေး n re, အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး hpe re majaw gaw, ga baw de n mai shakap nna, anhte lamu nga ai. Mung masa bawng ban ga ngu yang mung, n lu bawng ban ai. Rai gaw, 2011 ning hta anhte majan bai byin ai. Dai ni du hkra majan byin ai gaw, anhte ya mung, naw woi taw nga i, wora kaw loi mi, nang kaw loi mi, na woi taw nga. Nnan majan byin ai hte, anhte mi anhte hpe BGF hkap la mu ngu na tsun ai ten hta, dai ten na Bogyoke Ye Myint hte U Aung Thaung ni, U Thein Zaw ni hpe tsun ai, ya majan bai byin jang, majan ndai hpe lawan jahkring ra ai, lawan shazim kau ra ai, nna anhte tsun da. Dai majaw majan byin ai hte rau, anhte Myitkyina wa ma ra ni hte htaw de nga ai htum salang ni hpe tsun nna, U Ting Zaw ni hpe anhte shana ai. Dai moi anhte tsun ai hte maren majan ndai hpe shazim ra ai. Dai majaw, anhte 4 ya la na, nanhte daw ban mu, ngu na tsun ai. Dai hte anhte ba masum de gasat taw nga ai. Dai majaw anhte kaga gap ni gaw yup tang naw jahkring da ai, hkum rai anhte naw majan koi lu na naw di na. Dai majaw 4 ya ngu na shani, grai hpawt ni 12,000 du hkra anhte la na, ngu tsun ai. Rai ma, shanhte mung ka lawng zuphpawng ngu ai i, shanhte hpyen dap na, Myen mung a tsaw dinghtum ai hpyen dap ni zuphpawng hpawng ai. 12,000 rai shaloi, o ya, Myitkyina kaw nga ai, salang Du Law ni, salang Hpri La Awng ni, ra ni hpe tsun nna, U Ting Zaw gaw hpung matut shangun jang zuphpawng rai ngut ai nga. Shana hpe 2,000 htu jang gaw zuphpawng ngut sai. Shaloi hpa baw tsun a ta ngu yang, ai, anhte gaw da, ndai dumbung krung gaw anhte ra ai da. Dai hpung jang gaw n mai ai ngu na, hpang jahpawt kaw na anhte KIA ting hpe i gasat koi shang na matu, matsun kau dat ai kaw na, ya, matsun i hte maren dai ni hte gasat na, U Ting Zaw hpe dai hpe tsun ai, majan kawan shazim ga, dai na jang anhte majan kaba shabyin dat na, shi hte moi, anhte grai jahta ga sai, tsawmra hkau da sai, nang ngai wa shala ai shi hpe, anhte Kachin ni nang jaw, Myen mung mi bung galai mat ai kaw ma n byin shangun mayu ai, ngu na. Ya ting, n kam lu hkra nga ai ni, ndai ni hpa n di lu na de ngu hku, sak dik dik hte, ya nga dai kaw na majan byin ai. Dai ni du hkra rai anhte majan gaw ai, asak ap nawng ai wa 280 ram masai, hkala ai hkying mi lai ni jan sai. Map taw nga ai gaw marai 10, rai na, rim hkrum ai marai 10 re, ndai hte re anhte gaw. Anhte hku na mi na tsun zawn, maga mi de majan byin nga ai rai timung, maga mi de ga shaga ra ai, hpa majaw mung masa hku hkarang ra ai, ngu hpe KIA wa moi kaw na policy nga. Majan byin ai dai shata 29 ya shani, June shata 29 ya shani, laja yang gaw, nanhte nkau mi i dai video clip ni mu sai. Kachin Pyi Ne asuya kaw na ni sa ai, bung mi ta au. Dai shaloi anhte KIA mungga na gaw, ngai hte anhte manaw manang ni nkau mi sa ai. Dai shaloi anhte tsun ai gaw, majan jahkring ga, condition hpa n nga ai, majan ndai hpe jahkring sai ngu ai, sen htu ga, ngu na anhte tsun ai. Rai timung, sen n htu ai. U Tan Aung mawdaw ntsa lung na shaloi jahkrat ai tsun ai. Nanhte shut na ngu, ya anhte gaw, condition hpa n nga ai sha sen htu ga ngu ai re ai ngu. Rai timung, ntsa na n hkaw ai nga, yaw sen n htu ai nga, wa ma dai. August shata 1 hte 2 hta kalang bai hkrum ai shaloi mung, sen htu ga. Rai timung, anhte tsun ai gaw, sakse nga ra ai. Dai shaloi mung, sen n htu hkraw ai. Dai hpang, 2012 ning, 2013, 2012 January 17 ya shani, Shwe Li kaw ai Sara Wa Sung Hkut Gam woi awn ai, anhte hta kasa hpung ni, Myen mung asuya ni hpe, kaning re ai hkrang hku na sen htu ga ngu ai hpe, laika hte ka na jaw sai. Rai timung, dai hpe shanhte n dang ai. Rai timung, shinggan de, mungkan hpe tsun ai gaw, KIO ni sen n htu hkraw ai, ngu na tsun ai. Ndai hpe ya anhte yawng hpe tsun dan ai hku nga, ya hte nang State Department kaw na lit nga ni hpe nan dai tsun dan ai. Ya nanhte nkau mi gaw, KIO ni htan simsa lam n ra ai ngu hku chye na ai, anhte shawng tsun ai re, ngu na tsun. Maga mi de mi na tsun ai zawn, anhte shaning law law, anhte jam jau hkrum nga hte, anhte amyu sha ni myit hta, n kam hkap ai myit rawng ai i, myit machyi ai. Hkum jahta nga sa nga, hkum jahta sa nga hte rai. Rai timung, anhte tsun ai gaw, mungkan a masa hku na mung, anhte majan hpe koi yen lu ai hku nna, anhte ra ai bandung de du lu jang gaw, kaja dik hkum le. Dai majaw, mung masa ladat hte bawng ban na, ngu ai ndai majaw, anhte hpe bawng ai re. Nnan e anhte hpe Myitkyina de zuphpawng shaga, anhte hpe Myitkyina de ntsa gwi na shadu ai hku rai nga shanhte, rai timung, aten rai n du ai. Dai August shata 1 ya shani zuphpawng kaw ngai Wunji Tan Aung hpe tsun ai, gai, nanhte hte anhte Myitkyina kaw hpawng ga, rai timung, Ma Ba Hta de gaw n sa ai, Manau Wang kaw hpawng na re, Yawng Maw kaw hpawng ga, ngu na tsun da. Majan ni laja wa shaloi, anhte KIO ginjaw kaw na myit yu ai. Ndai daram re ai majan laja wa jang gaw, shanhte hte anhte chyu sha tsun shaga nga gaw n mai sai. August shata 1 hte 2 zuphpawng kaw Wunji Tan Aung hpe anhte tsun ai. Ya nanhte anhte hpe gasat ai, hpyen dap daptung 50 jan hte gasat nga ai. Ya matut nna nanhte n-gun naw jat ai nga jang gaw, nanhte asuya ni gaw, bawng ban na myit gasat n rawng ai, anhte hpe gaw shamyit kau na ngu ai masa re ai gaw, anhte hpe gaw chye na nga, ngu na tsun sai. Rai timung, jat hkrai jat mat ai gaw, battalion 150 jan du mat ai, 153 hkra du ai. Dai gaw ra myawk dap ni n lawm ai, nbungli law, dai gumra dap law nga ni n lawm ai, lagaw dap san san, 150 jan dan gasat ai. Ndai daram kaja jang gaw, shanhte hte anhte du sha n mai sai. Dai August ta na tsawm wa tsun ai, gai, sakse hte sen hku ga ngu, mai ai da. Sakse gaw, U Aung Tawng hte U Ting Zaw hpe sakse shatai ga, nna i. Anhte na tsun yu she, rai sai ngu. Anhte rai sai. Anhte ga san san ai, dai ahkyak ai ga san. Nanhte ya na asuya nnan ngu. Anhte KIO, bai, anhte KIO zawn zawn ai na, lang rawt malan nga ai ni hpe gara hku mu a ta, ngu na san ai. Tawng chyan tu hku mu ai kun, i, Kachin na gawng malai tai ai ngu na mu ai kun, ngu na san ai, dai ni du hkra rai n htai ai. Dai majaw, ya hte shani, ndai American kaw na, ndai UN kaw lit nga ai salang, dai hkaw mi jan i, ndai Samantha Power hpe ndai tsun sai. Anhte ga san ndai san yu sai. Ya, shanhte nanhte hpe hkap hkap jahkring, sen htu ga nga jang, sen de n htu yang ndai kalang na san na re, ya du hkra rai n htai ai, ngu sai. American asuya mung anhte hpe gara hku mu ai kun ngu na san yang, shanhte gaw masa masa galaw ai, nga shara lahkawng gaw tsun ai. State Department gaw kalang tsun ai, ya hte UN hkrum gaw kalang tsun ai. Rai timung, Myen mung asuya gaw ya du hkra mahtai rai n jaw ai. Anhte hpe tawng chyan tu hku na masat jang gaw, wora de bawng ai shaloi, tawng chyan tu hku masat na hta re. Anhte tsun ai ga gaw, lachyum n pru na re. Anhte gaw, Kachin na gawng malai tai ai hku masat jang gaw, anhte tsun ai ga manu dan na re. Ga san ai na ma langai, anhte san da re. Lahkawng hta, nanhte mung masa bawng ban na myit rawng a ni, ngu na san da. Dai gaw ya gaw, bawng ban na nga mahtai lu ai hku rai nga. Shwe Li gaw e, ndai Bujuk Ji Myint Su lawm ai na ma langai na zuphpawng gaw, Duwa gamshawng gaw ngai rawt hpung hte san yu u, dai Myen mung hpyen dap hpe, mung masa ladat bawng ban na myit rawng ai i, ngu na san yu u, nga ngai san ai. Shaloi shi ntsa na ni hpe hpung tut ai, myit rawng ai nga, myit rawng ai da, ngu na bai shana. Rai gaw, rawng ai na chyawm gaw, rai sai i, shaloi gaw matut bawng ban ga ngu tsun u, ga dai hte Myitkyina zuphpawng de sa re yang hte. Ai, la ma wa, dai hku myit n rawng ai nga chyawm gaw, Myitkyina rai n sa, dai hku myit rawng ai nga Myitkyina sa. Masum hta anhte san ai ga san gaw, Panglung ga sadi, naw grin ai i, nanhte asuya nnan gara hku mu a ta, ngu na tsun ai. Dai ma rai n htai ai ya. Anhte tsun nga gaw, 2008 အခြေခံဥပဒေ gaw, dai aten nna hpyen asuya hte dai aten nna asuya ni ra hta hkan nna အခြေခံမူ 104 ချက် i, 104 principle, ndai hpe n pawt tawn nna ka da ai. Anhte gaw Pinlung tsa shut nga, ပြည်ထောင်စု hpe gawgap na nga jang, Pinlung tsa shut kaw na basic principle ni ndai gaw lawm ra. Lama wa ndai Pinlung tsa shut gaw n grin mat sai nga jang gaw, anhte myit yu na lam sha nga. Nnan e Miwa asuya ni anhte hpe ndai ram ram tsun ai. O, Myen ni tsun ai ga re ai hku rai nga, Pinlung gaw grai na sai, nanhte hkum tsun sa nga. Pinlung n tsun na nga jang gaw, English ni Myitkyina kaw bai wa dung taw nga ra ai nga, dang na bai hpang la ra ai. Dai majaw dai ni anhte ga san, ndai zawn e ga san, san dan da asuya hpe rai n htai ai. Anhte dai ni dum ra gaw mi nga tsun ai. Anhte uhpawng gaw hpa rai ta nga yang, kalang lang shada kamhpa ai ngu gaw, tak ai, tsawmra na lawm ai hku rai nga, gara hku kun i, ndai wa gara hku kun nga. Ya dai ni anhte ramma ni hte shawa hpe tsun nga gaw, myu tsaw myit ngu hpe kam hkat ai. Nang gara kaw nga ting, hpa baw bungli galaw nga ting, myu tsaw myit hpe kam hkat ai. Lahkawng hta amyu sha bungli hpe kadai mung kadai nga ai shara gaw, tinang ang ai bungli hta hkan na galaw ra ai. Masum hta amyu sha bungli hpe matut n di galaw ra ai. Ndai laman gaw gan hkring la na i, shaning she bai galaw na ngu hku n re ai. Mali hka nu gara kaw n hkring ai zawn i, hka nu lui ladat hte amyu sha bungli galaw na, ndai masum hpe ndai, dai ni jasu nga ai. Bungli nkau mi tsun dan na rai yak ai. Ya, ndai 2012 ning May shata, 2013 May shata, 29 shani, Myitkyina Manau Wang kaw, shawa hpawng kaw asan tsun ai. UN kaw na salang, Mister Nambiar hte hpaw mi Mariam mung lawm ai. Anhte gaw KIO Kachin Independent Organization ngu ai re. Anhte shang rap ra ai amyu re. Shawa hpe mung tsun ai, zuphpawng kaw u myit ni hpe mung tsun ai. Dai ni moi mung shang rap ra ai, ya mung ra ai. Dai ni anhte tsun nga ai, federal ngu tsun nga gaw, myi shawng e anhte hpu shawng hpu ba ni galaw da ai lagaw hkam hpe hkan nna anhte tsun nga ai. Anhte myit shadik la lu ai federal lu jang gaw, anhte myit shadik la na. Dai n nga jang anhte myit n dik ai, asan tsun da ai. Dai majaw anhte ndai hpe tsun shagu, hpa baw tsun shalawm a ta nga yang, tinang lagaw tinang tsap ai ngu ai, ndai hpe tsun ai. Political self-determination hpe anhte tsun nga ai. Dai ni anhte tsun ai shaloi, ya nkau mi, federal ngu ai tsun jang, awng dawm n tsun sai kun ngu na, hkring hkring san hkrum ai. Federal ngu gaw system re, awng dawm ngu gaw anhte ra shawng ai lam re. Anhte mungdan lung na anhte nga di federal lam ra sha re. Anhte gaw mung, anhte amyu lakung ni nga ai, kaga hpunau ni nga ai. N hpung ai anhte. Dai majaw dai ni federal ngu gaw system re. Gara hku gaw gap na ngu ndai re. Kalang lang ndai hte theory hte apply galaw ai gaw e, anhte kayau ai. Federal ngu tsun ai hte shang rap n ra ai n re. Rai timung, mungkan hpe anhte tsun ra ai. Dai majaw ya hte State Department hte nang wa na lit nga ni, independent ngu hpa baw re ta nga san ai majaw, anhte machyi na zuphpawng kaw UN ni man gaw tsun ai, independent ngu gaw liberty hpe tsun ai re. Dai majaw dai ni anhte tsun ai gaw, gara hku mi roi sha ting anhte rau nga na ngu n re. Anhte a Panglong Agreement gaw yawng lawm sai. Panglong Agreement ngu gaw, Myen ningbaw ni kaw na anhte kaga ni a hkawhkang lama ma hpyi ai ga sadi n re. Gara hku jawm nga na kun ngu ga sadi she re. Maren mara jawm nga na ngu ga sadi re. Dai majaw ndai tara naw shang a ni ngu na anhte san ga. Tara n shang sai nga jang, anhte myit yu na. Tara shang ai nga jang gaw, dai hte maren jawm nga na. Lahkawng hta Panglong Agreement ngu gaw, bum nga masha ni hte layang de na ni na lam pawng ban ai re. Shang lawm ai gaw, hkang ma, sam ma, Jinghpaw salang ni ma shang lawm ai. Kayin ni observer dung ai. Rai timung, dai ten hta, Bogyoke Aung San a shingdup gaw, Phasapala ni du ring nyilahkan galaw taw nga, ndai kaw na mandate jaw ai, ndai gaw myit hkrum u, nga jang, shi myit hkrum ai. Dai majaw, Bama Kayinna ni mung hkap la ai de. Masum hta, Panglong Agreement ngu gaw, treaty re ai. Treaty re ai nga jang gaw, ndai kaw shang lawm ai ni yawng, dai ni kaw na tara n shang sai ngu jang she, ndai mai hten ai. Anhte Jinghpaw ni sha tara n shang ai ngu yang n mai ai, shanhte Myen ni sha tara n shang ai ngu n mai, yawng, dai ni kaw na tara n shang sai yaw ngu jang she, hten ai gaw re. Dai majaw, anhte dai ni tsun nga ai gaw, nang gara hku loi sha ting anhte nga shakut taw nga na ngu ai n re. Myi Panglong kaw tsun ai hte maren, maren mara jawm nga jang gaw, nga ai. Ndai hpa re. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni chye tawn da ra ai gaw, dai ni anhte galaw ai gaw, ninggam hte ninggam sa. Shi atsawm woi nga jang, rau nga na, atsawm woi nga jang, hpa rai rau nga na. Ndai gaw asan sha re, ndai gaw ning ja shangun yu ai. Dai majaw anhte mi ha tsun ai, ndai zawn e mung kasa a lam ni hpe mung myit yu, majan hpe anhte koi yen nna, anhte ga hpan lu na matu galaw nga ai re. Dai ni anhte KIO a atak kasa ni hte, Myen mung a atak kasa ni shaga ai, nnan jaw. Dai kaw na ya gaw, anhte ethnic ni yawng a atak kasa ni hte, Myen mung a atak kasa ni shaga ai atsam gaw du taw nga ai. Anhte Laiza Conference galaw ai, kaga rawt nnan hpung de na ningbaw ningla ni yawng hpe shaga i, conference galaw ai, conference gaw anhte gaw, hpa baw, hpa baw re ai bungli ni hpe anhte galaw ra ai, anhte hkam la lam hpa baw re ai ngu hpe jawm jahkrup nna, anhte Myen mung hpe bai tsun ai. Dai ngut jang, dai ni ndai hpe, anhte ethnic ni yawng ra sharawng ai bungli ni hpe asuya hte bawngban na matu, anhte NCCT ngu na hpaw ai i, bawngban jahkrup ai team langai mi hpaw ai. Ndai team ni ya bungli galaw nga ai. Bai, ndai kaw na malu ni hpe, KNU ni a shara, Lawhkyi La ngu gaw anhte conference kalang bai galaw. Galaw na dai ni anhte ra sharawng ai lam ni hpe, asuya hpe anhte sa dara taw nga. Nnan daw anhte hpe nkau mi tsun ai, ai, nanhte shang lam ni chyu tsun taw nga, n re ai, ya gaw, KIO atak kasa ni hte, asuya atak kasa ni shaga hpawng re. Gade n na yang, yawng hte seng ai atak kasa ni mahtang, asuya hte shaga na re. Gade n na aten kaw du wa na re, ngu na sawn, shanhte lam man kaja rawng wa yang gaw, i, ya anhte gaw, NCCT ni, ya hte hpang jahtum tara wa, laika buk ndai re ai hku rai na, ram ram naw tara hkap taw nga, gap hkat jahkring ai ngu tsun ai shaloi, anhte tsun ai, lai wa sai ten gaw, gap hkat jahkring ai bungli sha galaw ai, mung masa n bawng ai. Ya anhte tsun ai gaw, gap hkat jahkring ngut nna hpa baw galaw na, gap hkat jahkring ngut nna hpa n galaw na nga jang gaw, gap hkat n jahkring ga. Gap hkat jahkring nna mung masa bawng wan na nga jang gaw, gap hkat jahkring ga. Mung masa bawng ai shaloi, maren mara bawng ra. Nang hkum shaga yaw, ngai hte sha shaga na nga jang gaw, anhte n mai sa. Maren mara bawng na i, ya anhte san nga gaw ya dai. Maren mara bawng na nga jang gaw, anhte sa ai. Mung masa ladat hku bawng na nga jang, anhte sa ai. Jet ai federal mungdan gawgap na nga jang, anhte bawng na, anhte set htu na. Anhte hpe amyu sha ni a gawng malai ta ai ni re ngu na masat masa galaw jang, anhte set htu na. Federal Union Army hte seng ai bawng ga, nang dai myit hkrum jang, anhte set htu na. Machyum wa i ndai hku na anhte sa nga. Ram ram yak ai. Dai ni anhte ndai hpe tsun ai shaloi, mungkan a asak rawt ni hpe anhte yu ra. Mungkan a asak rawt anhte hte hpa n seng ai ngu na n mai ai hku rai nga, mungdan kaba lahkawng kaw matep nga ai, dai ni Myen mung a masa ni galai shai nga. Ya anhte ndai hpe galaw ai shaloi, anhte myit ra sharawng ai lam ni hpe shayawm kau ai n re ai. Anhte myit ai lam ni hpe bawng ban lu na matu re. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni hpe myit dum shangun yu ai gaw, anhte ninggam masum tu sai, ninggam lahkawng hpe tsawt sai. Nambat langai na ninggam gaw hpa rai ta ngu yang, anhte rawt malan ai bungli galaw ai. Anhte ya 50 jan sai, KNU ni 60 jan sai. Anhte rawt malan ai, lang nang lang rawt malan ai ngu ai hpe mungkan ting chye mat ai. Dai timung, hpa rai rawt malan ai kun ngu hpe n chye ai. Dai hte nna asuya ni gaw, ya ndai kasu kabrawng ni grai law wa sai, anhte mungdan hten mat hten sai, i, tai pyi pyu koi law me, ngu na, mungdan htu hpe sa tsun ai. Shaloi gaw, mungdan kaba ni gaw asuya hpe karum ai. Anhte hpe n kaja ai hku mu ai, i. Shi laika hkan mung plaster a hkrai re ai, i. Tara gaw galu rai, plaster hte hpa hte nhka mun tin n zen ai sumla hkrai hkrai kaji kaw na mu lai wa sai gaw, i yawng ga, tawng chyan du bai mu, jang ga, dai hku shadu ai hku rai nga. Shaloi anhte gaw tengman ai lam galaw nga ninglen e, anhte hpe masha ni shut ai hku na mu. Nambat lahkawng ninggam gaw anhte rawt malan galaw nga ai amyu ni mungkan hpe tsun dan lu ai aten du mat ai. Marai langai hkrai hku na mung, uhpung hku na mung, anhte a lam hpe hpunau hkang ni tsun ya, kayin ni tsun ya, hpunau hkang ni, kayin ni, Sam ni a lam hpe anhte mung tsun dan ya, dai na shada da tsun dan nna, mungkan kaw ndai ni rawt malan ai ngu gaw, ndai ni asuya n kaja gaw rawt malan ai re ai, ndai ram gaw du ai. Nambat lahkawng atsam. Ya gaw, nambat masum atsam gaw anhte du ai. Dai gaw hpa rai ta nga yang, anhte rawt malan ai gaw tengman ai. Anhte hpyi shawn ai lam ni gaw jaw ging ai ngu hpe mungkan chye na matu sakse madun taw nga. Anhte tsun ai i, federal, hpa majaw federal hpyi ai anhte tsun ai, asan hta le. Myen mung kaw tayinda manam ka nga, ndai rau mai nga gaw federal hku sha mai ai i. Myen mung hpyen dap ngu gaw, lai wa sai, U Ne Win ana zing ai hpang gaw, kaga tayinda ni n lawm sai. Myen amyu ni sha lawm sai. Dai aten hta rawt malan hpung ni pru wa ai. Shaloi Myen law law lawm ai hte, tayinda ni a dap ni gasat hkat ai shaloi gaw, tayinda shada gasat ai hpyen dap byin wa jang, Myen hpyen dap gaw kaga ni hpe makawp maga n jaw ai. Dai re ai majaw gaw, anhte tsun nga gaw, anhte ra sharawng ai gaw, federal ပြည်ထောင်စု gawgap ga. Federal ပြည်ထောင်စု gawgap jang gaw, hpyen dap hpe mung federal hpyen dap galaw ra ai. Yawng shang lawm ra ai, yawng maren mara rai ra ai, i, nanhte gaw BGF galaw, i, anhte gaw hpyen du galaw na, kanang kaning di na, i, n mai ai. Dai majaw, ndai ni hpe anhte tsun ai. Ya, dai ni, du hkra anhte hpe ahkang n kam jaw ai, maren mara mung ahkang n jaw ai. Dai ni anhte ndai hpe bawng nga ting yang gaw, anhte hpe maren mara hku na, anhte hpe ahkaw ahkang n jaw ai rai yang, anhte ndai sen n htu na re. Ya dai State Department gaw tsun sai. Anhte hpe e, gasat gasa n galaw ai nga jang, anhte sen htu na lam n nga ai. Anhte ra sharawng ai gaw, gap hkat jahkring ai sen htu ai ngu gaw, wora maga de mung masa bawng ban na matu re. Mung masa bawng ban na matu she sen htu ai nga jang gaw, maren mara, Rai ra, dai majaw mi hta tsun ai, Federal Army ngu gaw grai hku rai nna, ndai hku na tsun nga ai. Ya anhte bawng ban ai shaloi, ndai zawn re ai, anhte maga hkam jahka jaw lu ai lam ni hpe anhte hpyi shawn nga ai. Anhte chyu sha gaw n mai sai, mi hta tsun ai i, shaning 50, 60. Dai majaw gaw, 2013 February praw 1 ya shaning anhte laika ka ai. UN, US, UK hte Miwa mungdan ni hpe shang lawm na matu anhte karum hpyi dat ai. Shaloi ya anhte hprawng ai sa hpawng ni gaw, Miwa mung na salang hte UN na salang ni shang lawm ai. Ya ndai lang US asuya hpe tsun ai, nanhte mung shang lawm ya marit. Ya, shanhte mung myit yu na gaw nga ai, chyinghka lam tam taw nga ai, kaw nga. Madu ni n shaga yang gaw grai yak ai, nga ya dai shani chyawm gaw, madu ni gaw Myen mung asuya ni hpe tsun ai, nanhte gaw shaga la, Myen mung asuya ni gaw n shaga re ma kaning re, ndai anhte gaw n mai shang ai, nga, gara hku mu a ta, nga, anhte mung grai chye mayu ai, ngu. Ndai daram jam jau taw nga hpe nanhte gaw, Myen mung asuya ni n shaga mu, n shang na ngu na, yu shalai kau na hku anhte mung chye mayu ai, ngu na, bai tsun ai, shaloi shi hpa nna, mani na, madat la hku rai nga. Anhte hku na ya NCCT hku na gaw, ya, ndai 27 zuphpawng hpawng na, NCCT zuphpawng ngut jang, May shata hta, Myen mung asuya ni hte bai hpawng na, ndai gaw e, mungdan kaba ni hpe shang lawm ya rit, ngu na de, tsun tawn da, hpa majaw, 94 ning na ga sadi kaw sakse kadai n nga, yu ya na masha n nga, anhte hpe mahtang hte ndai ni shut ai ngu na mungkan hpe chye shangun ai, ya de sha mani hpa tsun ai, Yangon na zuphpawng gaw, i, hpunau na ga mying sha shang lawm ma ga, anhte gaw da shanglawt hpyi nga ai ni re da, dai majaw, oh, mung masa bawng ban ai gaw n mai lawm ai da, gap hkat jahkring sha nga jang ma san htu na, ya anhte na lam gaw asuya mung n hparan ya lu ai da, nanhte tayinda ni ka da ai proposal gaw mung anhte lam n lawm ai da, dan anhte na ga ngai ngan yi hte n bung ngam ya anhte gaw n lawm na, shanglawt hpyi nga ai ni re ai. Dai na ga hta kasa wa dung re hte, U Ting Zaw bai rawt nna, အခုလို ပြည်ထောင်စုထဲမှာ အတူတကွ နေထိုင်ကြမယ်ဆိုတဲ့ သဘောမျိုး တင်ပြတာ ကြားရလို့ ဝမ်းသာပါတယ်။ Rai nga, anhte lawm lawm mau hku rai nga, ya de dai mung tsun dan sai. Dai majaw, dai ni na asuya, ndai hku naw nga, ya anhte madi madun nga gaw, သမ္မတ ဦးသိန်းစိန် nnan shi သမ္မတ byin wa hte rau, hpa baw tsun na ta nga yang, ဒို့တာဝန် အရေးသုံးပါးဘက် ကမ္ဘာတည်သရွေ့ nga tsun ai. Oh, mungkan hten mat ai du hkran dai hkan ra ai. Rai nna, ndai ram ram yak ai bungli re ai hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte bawng ban nga ai ngu shaloi, anhte majoi mi, ndai majan tsim jang rai sai ngu nna bawng ban ai lam n re ai. Jinghku, rawt malan dap nkau mi, gap hkat jahkring san htu da ai. Rai timung, anhte hte maren sha re ai myit masa, anhte hta pyi grau yak ai. Ya gara baw gaw anhte gaw gara hku ka da la, nga yang, ndai အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးစာချုပ်မူကြမ်း hpe, တစ်နိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးစာချုပ်မူကြမ်း hpe, i, ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော်နှင့် တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင် ngu na tsun ai. Shaloi jinghku nkau mi gaw, daw ngu gaw n bang ga i nga, dai daram yak ai, ga baw gaw pyi lahkawng ya na a ndai de bawng ai. Dai gaw, ndai hte htat ai gaw gade ya na nga ngu gaw, ram ram gaw n yu ga ai na. Rai timung, process hku na gaw, single text galaw nga ai, anhte. Anhte laika hku ngai sa la sa, shanhte laika hku ngai la sa, ndai hpe jawm bawng ai, i, single text ngu ram ram hkam sha yak ai, i, shanhte mung shanhte tsun ai hpe hkap la hkra shakut, anhte mung anhte tsun ai hpe hkap la hkra shakut, ram ram mani dan hkat ra ai nga, jahpat shagu anhte, ndai mani shaman la nga sa ra ai nga, ndai moi ya machyi na gaw, November praw 4 ya shani grau sawng ai. Anhte n myit mada da ai laika wa mi she, Myen mung asuya ni shun, dai jang gaw, kadai n shaga sa, o yawng, anhte lung de wa na she, atsawm sha bai shada bai, shadum la i, mani sum sai rai gaw lu yawng ngu i, keep smiling policy ngu hkra di na, mani shaman la na bai sa hku rai nga. Ya hte na Yangon zuphpawng dai hte maren sha dai, zuphpawng kawk de sa ka na, ram ram lagaw ni e, ya ni mung n sa n mai re ai hku rai nga, sa na sa bawng ai. Dai majaw, ndai mabyin gaw e, tatut shang lawm nga ai ni gaw, kaning rai galaw nga ai ngu hpe chye ai, ni kahtep na anhte tsun dan lu ai ni mu ai. Rai timung, ya na zawn sumtsan de nga nga nanhte kanu kawa ni hku na, ya gap hkat jahkring na rai sa da nga jang, ndai majoi mi jahkring kau hkyen ai kun ngu hku na n myit hsun yu ai. Shawng de hkap jahka n nga ai bungli hpe anhte n galaw na, anhte amyu ni a shawng lam pat kau ai baw bungli hpe n galaw na, i, ndai hku na anhte sa nga ai hku re. Dai majaw dai ni nanhte kanu kawa ni hpe tsun dan mayu gaw, anhte ndai galaw nga ai lam hpe kadun ai hku tsun dan mayu ai. Kalang lang mi hta tsun ai, shawng lam hte hpa baw galaw na rai ta i? Ai, nanhte gasat gala ya dai shazim na gaw nga ahkring, n byin jang gara hku di na, san n ra ga san na nga. N byin jang gaw bai hti hkak na lam hta nga ai ye. Ya de UN nung gaw n tsun sai, ai State Department nung tsun sai. Yang gaw masha ni san ai gaw, tsun dan ai amyu mi, anhte shada sat jang grai yak ai gaw rai nga. Hpa baw di na ta nga jang gaw hka grai yak ai ye. Ma tsun na lam n nga dai, n byin jang gaw, dawdan na lam n nga. Dai rai majaw anhte dai ni ndai hpe kam shut na lam n nga na matu tsun dan mayu ai. Dai ni mung, Myen mung ting kaw ai galai shai lam law law galaw nga ma ai. Shaloi mungkan gaw, asuya ni gaw galai shai ai ngu na mu ai. Anhte ya tsun nga gaw, democracy hte seng ai gaw galai ai, tainda hte seng ai gaw nan nan re ngu na tsun shaga, tsun nga ai. Hpa mung n shai ai ya, 2008 kaw tsun ai yawng lawm sai da. Dai na anhte ya hte sha State Department kaw tsun ai da. တစ်ဦးချင်းအခွင့်အရေး, individual rights gaw lawm ai, 2008 kaw. I think collective rights lawm ai. Ai ya, Jinghpaw laika mung mai sharin sai nga. Anhte ra ai gaw, Myen concept hpe Jinghpaw hku sharin na lam matu n re, anhte hpyi nga ai gaw i? Jinghpaw a lam hpe Jinghpaw laika hte sharin na matu re, ngu na anhte tsun nga. Ya, hpunau palawng ni gaw ma ni chyam yu ai da. Myen, dai jawng kaji laika hpe bya ni wa, shanhte palawng hku bya ni wa, masum ning sharin na matu wa, mare da, shanhte na. Ya. Anhte gaw dai n chyam yu hku rai nga yang. Anhte ra ai gaw, anhte a lam hpe, anhte laika hte sharin la na. Dai majaw dai ni anhte, amyu sha gaw gap lam ngu gaw, hpaji lam, hkam kaja lam, sut masa lam, amyu masum masing jahkrat ai gaw na ya anhte, hpaji masa i ndai hpe, madung woi ning shawng na bawng di ngai hpaw ai. Jinghpaw laika hpe gara hku sharin na i, galu kaba gara hku di na, ndai myit ra hpaw rai nga. Ndai hpe, gara hku jai lang na, bai myit ra. Laika sharin tawn da, jai lang na shara n nga jang, gara hku di na. Sharin tawn da, anhte ma ni n kam jai lang jang, gara hku di na, ndai ram ram myit ra. Bungli nkau mi anhte kaw lai wa sai ten hta gara hku byin ai kun ngu yang, KIO shing n rai, KBC shing n rai, Roman Catholic e, dai zawn, dai uhpung ni hpe galaw ai uhpung ni shadu ai. Ya myu gaw, kani lu ai ma ni grai law wa, nanhte shang ni hpa baw galaw nga ta nga. Ten nang kanu kawa wa gaw na kasha kani mari lu sa nang hpa baw galaw nga ta, ngu bai san nang bai bawng bawng re ai hku rai na. Bungli nkau mi gaw, marai langai hkrai, uhpung langai hkrai n mai galaw ai hku rai na. Gyin shalat ya na, Jinghpaw laika chye ra ai ngu tsun ai shaloi, Jinghpaw laika ndai gara hku akyu shan na, Jinghpaw laika ndai gaw hpa baw hpaji rawng ai ngu nga ai hku rai nga. Anhte gaw Jinghpaw laika chye ra ai gaw ngu, Jinghpaw laika ndai gaw akyu shan na hku anhte n galaw da ya, anhte makam masham hpung ni hte, anhte KIO zawn e rung ni hkan anhte naw lang na naw tsamai ai hku rai nga. Kalang lang anhte nan shakut ra. Ya Miwa gumsan mungdan gaw e, anhte zawn zawn re ai, ndai ethnic ni a shara ni gaw e, mare kata gaw, signboard pyi gaw shanhte laika hte ka, Miwa laika n ka. Shanhte rung gaw, shanhte laika lang ai. O, shanhte asuya hte matut ai rung gaw sha hpe, ya na de shanhte na, dai shawa lang ai laika lang ai. Hong Kong seng hte pyi, ahkan ana galaw shaloi, dai shaloi tang la hku jin htau sa, ga byan hte shaga ra. Yawng shanhte Hong Kong na i dai, anhte yawng na ga wa dai Jackie Chan ni shaga gaw i, dai gaw. Hku jin htau n chye na, ga byan ya ra. Dai shana na stick show, yawng shanhte Hong Kong na ga hte hkawn hkawn ai. Miwa asuya gaw kadai n hpyi ai, anhte ga lang na kadai n hpyi ai. Dai ni anhte she Myen mung asuya gaw, anhte laika lang na law, ngu na hpyi taw nga, kalang myit yu hpa re ai, anhte gaw gap la ra. Jawng gaw Jinghpaw laika n sharin ai ngu na anhte tsun ai. Anhte nawku jawng gaw sharin nga, dum nta gaw sharin nga, ndai gaw na hpang la ra ai. Rai timung, policy hku gaw anhte gasat ra. Panya yi policy langai mi hte anhte hpe manam kam ai dip sha, kaga law law nga ai. Rai timung, dai ni nang kaw tsun yu gaw, anhte dai ni myu tsaw myit hpe anhte tsun nga ai. Dai ni anhte kalang lang myu tsaw myit ngu na tsun ai shaloi, tinang a myit hpe hkam sha lam hpe tsun ai. Ya, ndai gaw hpaw hpe tsun yu ta, ngu yang, ya, n-yat sha tsun ai, ga shadawn langai mi, Jinghpaw laika. Jinghpaw laika gaw anhte yawng jawm lang ai laika re ai. Dai ni anhte kaga amyu lakung ni, tinang a laika nga, Ndai hpe manu shadan ra zawn, Jinghpaw laika hpe manu shadan ra. Jinghpaw laika hpe manu shadan ra ngu jang, Jinghpaw laika gaw hpa baw hpaji rawng nga ta? Ureng sha hpaji rawng nga kun i, jak hpaji rawng nga kun? Dai gaw hkan n rawng jang gaw, anhte gaw Jinghpaw laika kaw na hpa baw shaw lang na, English laika kaw na, i, Myen laika, Miwa laika kaw na shaw lang na rai nga. Dai majaw Jinghpaw laika hpe manu dan hkra galaw na gaw, hpaji rawng taw nga ra. Ndai hpe anhte lawm shatup ra, hpa majaw Jinghpaw laika hpe manu shadan ra ai, ngu ai. Ndai gaw anhte yawng jawm lang ai laika re. Dai ni anhte political science kaw tsun ai gaw, ethnic nation state amyu ngu ai masat hkrum ra. Taiyinda, Myen mung kaw taiyinda ngu jang, moi anhte jawng kaw tsun ai i, နှစ်ပေါင်းများစွာ အတူတကွ နေထိုင်ခဲ့ကြသော ndai ni hpe taiyinda ngu ai. Shaning 100 ni rai jang, taiyinda byin ai kun ngu yang, dai ni du hkra Rohingya ni gaw n byin ai rai nga i. Pe awng byin myit na, Miwa ni gaw mawpung byin bai lu taw nga ai. Ya, dai majaw, dai ni anhte ethnic nation state ngu ai atsam kaw nga jang she, anhte a taiyinda အခွင့်အရေး ngu hpe mungkan kaw na masat masa galaw, UN a laika kaw ndai rawng ai re. Ndai atsam kaw nga na matu ahkyak ai mali re, langai hta ethnic nation community ngu ai, amyu kaba langai hku nna aten na na grin nga sai amyu re ngu ndai ahkyak ai. Anhte Kachin nga jang gaw amyu kaba hku grin ai i, ga shawng ngai Zaiwa re, anhte Zaiwa nga jang, dai Sadung bum kaw na hkai ra na zawn zawn i, Gawk Hkyung du ni hpe sa shaga la, shani kaw na she hkai ra na zawn zawn i, hku rai nga. Dai majaw anhte gaw, amyu kaba langai hku na aten na na nga grin sai amyu ni ngu ai, ethnic nation and community ngu ai atsam kaw nga ra ai. Lahkawng hta system of self government, gumchying gumsa mung ai anhte na lai yen re. Ndai hku na nga hkrat wa labau ni anhte kaw nga ai. Masum hta national language and written literature nga ra ai. Jinghpaw laika nga jang anhte yawng na re. Zaiwa laika nga jang anhte Zaiwa ni na nga rai sai. Rai timung, yawng hte seng ai gaw Kachin hpyi anhte na rai re. Mali hta land, i, Kachin land, dai daw buga lu ai. Ndai mali hpring tsup jang she, anhte a hkawhkam hpe mai hpyi ai, mungkan kaw na tara shang ai, ya anhte nambat masum atsam kaw re, tengman ai lam hpe anhte madun nga. Dai majaw ya ginjaw kaw na tsun ai gaw, anhte nan tengman ai gaw tsap ra ai. Anhte gaw tengman ai lam hpe tam ai, anhte nan tengman ai lam gaw n tsap yang, tengman ai lam hpe n lu la ai, i. Tengman ai lam gaw nang hpe sharawt dat na ra ai, ngu ai, ndai hpe ya anhte jashung ga lang na. Dai majaw, awng dawng pyi hpa i hkum tsun, nambat masum atsam gaw, i yawng tengman ai lam, i, ndai shawng gaw lu ra ai, manang ni madi shadaw ga, ndai hpe tsun yu ai re. Dai majaw mi hta tsun ai, dai ni anhte gaw hpa baw byin na ta nga jang, amyu lakung hku na, anhte hpe amyu myu tsun ai. Lai wa sai manga ning nang hta, Myitkyina kaw na, Lebung de na ni hte, Lachit ramma ni hte, Lawng Waw ramma ni hte, Chit Ji Ye hte, Shalom Foundation ni wa pyaw koi sha ni mi sa da. ပထမအကြိမ်ပဲ ငါကလို့ Nanhte Lachit ramma ni hte, Lawng Waw ramma ni kaning na ပထမအကြိမ် ngut jang, hkawm sum lang Chit Ji Ye galaw ra ta, ngu tsun ai, dai hkum galaw. Anhte shada gaw, hpa galaw n ra, langai sha re. Ya dai majaw dai ni mi a tsun ai, anhte amyu lakung ni a htunghking lailen yawng nga, laika nga, manu shadan ra, Jinghpaw laika hpe anhte jashum tai ra ai. Hpa majaw ndai gaw tsun a ta, aten galu na matu anhte tsun ai re, mi a tsun ai. Anhte htunghking yawng bung ai. Ya dai ni Myen mung asuya ni anhte hpe galaw nga, dagau tsin ni. Oh, dai gaw Kachin gaw 101-4 de. Anhte KIO hku na gaw, mai byin yang gaw 101 gaw bang mu ngu na chye su ai. Rai timung, ndai kaja mahkai n re. Rai timung, shanhte asuya ni hpa mi galaw n galaw, anhte n hkap la jang rai sai i. Anhte myit masin hpe anhte nan sha n jaw yang, shi gara hpe n mai lu la. Dai majaw, dai ni anhte tsun ai gaw, asuya hpe tsun ai. Kachin ngu gaw cultural category re. Ora Maru Nyishi Zi ngu gaw linguistic category re. Mai sai, nang ndai ni hpe kup nambat jaw dat gaw, Kachin na htunghking mayu dama lam hte, ndai Zaiwa na mayu dama lam nang gara hkum hkrat ya na. Dai ni anhte Zaiwa ni, Lawng Waw lum la ai n re ai, i, Rawang ni Lisu lum la ai n re ai, dama ni gaw mayu kasha la ai. Dai hku mat jang, dai ni mi dai hku garan kau ya jang gaw, dai ni mi anhte na cultural ownership gaw kadai la na? Ndai anhte hpe manghkang bai jaw ai re ngu na, UN kaw na salang hpe asan sha tsun sai. Dai majaw ndai wa anhte n hkap la lu ai lam re, ngu na tsun ai. Dai majaw dai ni anhte dum ra mung, anhte gaw langai sha de, amyu lakung hkawm na. Dai majaw ndai hpe myit dum let mi hta tsun ai, ethnic nation state ngu ai ndai gaw nga lu na matu ndai mali hkum tsup ra ai. Ndai zawn rai nga yang, maga mi de anhte lai wa sai ten hta makam masham hku na i, tsawmra mi anhte aya hkak rai wa. Hpang de ndai zawn e lam ni, amyu lakung hku na mung, makam masham hku na mung, n mai nga, n mai nga ai hpe myit dum let anhte galaw ra. Dai ni kalang lang anhte myit hkrum ai ngu hpe, myit pyaw shaloi, nang tsun ai, ngai madi shadaw, ngai tsun ai, nang madi shadaw rai jang, myit hkrum ai ngu na anhte hkam la. Hkrak gaw, myit hkrum ai ngu gaw, bungli jawm garan galaw hpe tsun ai. I, nang gaw dai galaw, ngai gaw dai galaw na. Ya na hkan nga ai ni gaw, nanhte ndai mungdan kaba kaw nga ai ni gaw, nau n tsun ra ai, ndai diversity ya n tsun ra. I, anhte Myen mung kata kaw nga ai ni gaw, maning hkan na she Myen mung asuya kaw na htawk li da ni, unity and diversity i, masha ni gaw mungdan gaw sharin kau masai, mu chyu ga. I, Philippine na sharin ai madat langai ni gaw, gara hku sharin ai ta, masha ma ni hpe, ndai zawn e sek wai, wa law gaw dung shaloi, ngut jang, wora gaw mahkret hkret ai, kai nang dung u, nang dung u, nang dai gaw dung u. Anhte gaw kaga ga re, dai ni langai sha re, dai hku sharin ai. Oh, sumla hkrung hkan ni ma ni, anhte gaw n bung ai da rau nga ai. Myen mung gaw ya htawk li da ni, ya maning hkan na tsun taw nga i, dai chyu tsun shaja taw nga. Dai ni anhte amyu ni man dai hpe myit dum shangun yu ai, ndai hku myit dum jang, dai ni anhte kaga ga ngu ai myit n rawng ai re. Myit hkrum ai ngu gaw, bungli langai mi hpe jawm galaw ai, garan na galaw ai hpe, myit hkrum ai ngu na ngai gaw dai hku tsun mayu ai. Dai majaw ramma ni hte kaga hpawng hkan ngai tsun ai, ngai kaba she kaba wa i, ya 50 jan du hkra, anhte myit hkrum ra sai, myit hkrum ra sai nga, myit hkrum sai nga gaw, galoi n nga ga i? Kadai hkrum myit hkrum ra sai gaw, ya adu nga anhte. Dai majaw ya gaw, dai nau n tsun saga mu let, woi, ngai kaji kaw na na ga i? Ya gaw, bungli jawm garan galaw ga, ningbaw kaba Tinggying hpe ngai, ashe gaw, Kampai di gaw tsun ai, ai ningbaw kaba e, anhte sikku yin, grai ten shama kau sai ngu. Ki masum, i, pawng ga na. Kadai mahtang kadai kaw pawng na i? Anhte mahtang nang kaw pawng na i? Nang mahtang anhte kaw pawng na i? N mai byin na i? Byin pawng ga sha wa, ngu taw nga. Dai ni du hkra n mai pawng. Kalang lang, anhte ndai zawn e lam ni byin ai. Dai majaw bungli garan galaw ai ngu hpe, myit dum shangun yu ai. Dai zawn anhte BGF aten gaw anhte Myen hpe dai hte gara ai. Anhte hpe BGF galaw, ai BGF gaw n galaw na, o, du hpa chi nau, chi na rung kaw nga, ndai hkap an i, kaw na, bung i tep bung wa sa wa, ai, ku chi nau, ai, hkanya BGF law i, hkanya jik ga tazi ya me, nga hpa nga ting ya me, nga hpe rai nga. Dai majaw ngai Madu Ye Min hpe tsun ai, nang anhte hpe htingra jaw nna hkum sa tsun ngu, anhte hkum tsun hkyen la ni myit n hkap la ai ngu. Nanhte atsawm n tsun dan ai majaw re da, mai e nang dai za sa wa rit ngu. Ngai hkyen la ni hpe hpa len len la yang, nang san yu, BGF galaw na i, galaw na nga yawng hpe mat wa ngu. Tsim bai nga hpe rai nga. Bai tsun ai, ngai tsun ai gaw, BGF ngu gaw, naingan daw si mang ding anhte chye na. Lani mi na nhtoi hta anhte Kachin ni BGF nga ra, ya NDA-K ni BGF galaw ai, kata dan masum nga ram sai. Masha n jaw jang, anhte dai gaw jat bang na, dai gaw bai n hkraw hku rai nga, anhte san san galaw ra bai nga, anhte dai gaw n galaw na. Pyi dau su tam madaw nga jang gaw, anhte Kachin ni shang lawm na, anhte maren mara ai ra, dai ngu tsun ai, dai gaw bai n hkraw re hku rai nga, dai majaw. Dai majaw, dai ni anhte hpe dai gaw amyu myu garan ai hpe, anhte nan chye na ra ai, myit hkrum ai lam hku gaw, ndai zawn e lam ni hpe, laika shadawn hku na tsun mayu ai re. Dai ni anhte KIO kaw na, gara hku ting amyu a lam hpe anhte lit la ai nga galaw nga. Kalang lang, anhte hkam la ai lam ni hpe, mung shawa ni n chye na mung nga na, anhte nan kalang lang kayau ai mung nga na. Ga shadawn kalang lang, mi hta tsun ai mung shawa ni nan lam shagu gaw KIO galaw ra ai shadu ai. Shaloi anhte KIO ni mung, lam shagu gaw anhte galaw kaw bai shadu ai hku rai nga. Dai majaw ngai makam masham hkum sara ni hpe tsun ai, sara ni, nanhte kalang lang anhte gaw, nang gaw nyau re ai nga i, nyau shangun yu, kalang lang gaw gwi re ai bai wau yu, bai nga i. Myen mung anhte simsa lam nnan galaw wa ai, Myitkyina hkan na anhte kanu kawa ni hkau mi hkai myit mada ai, shaning law ning n lu hkrum jang gaw, ya, simsa lam hkra si la shada, galoi wa shang na hpyen na ni yan shang wa kun nga i, galoi wa Myitkyina rung gaw, ndai ni wa dung na kun nga, gai myit mada ai hku rai nga, hpe yu kau kau ai, Yui kawk poi nga jang, anhte kaw na ni yui kawk poi shang na bai shadu. Anhte salang ni nkau mi dai hku bai shadu re ai hku rai nga. Anhte nan mung kayau ai hte maren, kalang kalang mung shawa ni mung anhte hpe dai hku shadu jang hte e, kayau kaya de ten nga ai. Dai majaw mi hta tsun ai. Ma ni, ka ni grai lu wa, ndai shang lawt ni hpa baw galaw nga a kun, ngu ai hte tsun ai. Anhte nga hpa baw ta nga jang, anhte gaw shang lawt ngu ai hte, ndai KIO ndai wa kapyawn mat ai. KIO ngu jang shang lawt, shang lawt ngu jang KIO. Dai majaw ndai dawng hkawn, amyu sha dawng hkawn na nga mu ai galaw ai. Anhte shang lawt hpyen tap kaw lang na, shang lawt dawng hkawn byin nang jang, ndai wa kadai shakap hku i, ya chyawm na tsam mari. Anhte pyi ningbaw wa tingnying jan tsun nna, yu, dai hku chye na ngu tsun hkra le. O, dai anhte pru tim ni na mahkawn ai mi dai, shang lawt n lu dingsa anut na ngu ai dai, hpaw tawn da ngu ai dai, TV kaw ran ai myen manam ai mi du ran ai. Hei, hta galaw da ba pyaw da le. KIA မရမချင်း တိုက်မယ်တဲ့. Dai hku le. Dai majaw, dai ni anhte galaw shaloi kalang lang, anhte shada n chye n gaw nga, galaw ra. Anhte ya dai ni nang hpa dung nga, nang, Duwa La Aung, nang Hkau Buk Htun ni, shang lawt dap de rau sa wa ai. Mandalay dap su gaw, shanhte nkau mi gaw, Yangon gaw, anhte bawng ai shaloi hpa baw de tang langai hta, anhte bungli galaw ra ai majaw le, pyi anhte shang lawm ra, lahkawng hta generation gap hpe shamat kau mayu ai. Lai wa sai 60 jan gaw e, dak kasu lung ai hpu shawng hpu wa ni woi awn mat ai. Hpang e gaw ngwi ngwi dak kasu chye ai ni nau n du mat ai. Hpang jahtum du gaw dai Duwa Ji Nawng ni, Duwa Gam Shawng ni le dai hpang nau n nga. Shaloi anhte yu yang, lani mi na nhtoi hta ndai generation gap byin jang, KIO hte mung shawa generation gap byin na, KIO kata gaw mung gap nga mat na, shaloi yak na zawn re aten gaw du jang, yak na re ngu hpe anhte sawn ai majaw, anhte kalang ta law law sa wa mai rai tim, daw hte daw, shaning shagu masha du na mung galaw, ya de hkunhtu, hkaw sa ya nnan lu, nang jawng ngut hkra shakre lau ngu, dai shaloi anhte dai mi sawn shut dat ai gaw, 88 ayi hkyin byin na re ngu sawn ai, rai timung anhte gaw 5 ning ram naw na na ngu na sawn kau jang gaw, ndai n byin mat ai hku rai nga, hpang shing jang byin mat ai. Shaloi nkau mi jawng ngut ai ni nang, nkau mi gaw jawng ku sade hku sa wa i, nang ya anhte hpulum hpulum ni gaw, Duwa La Aung ni gaw, n mai nga mat ai, yawng chye ma san dai ni hpe, dai mi hta tsun ai, sa tsun dan gaw hta kai myit rawt nna tsun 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 gaw, yawng e n seng ang ning na mat ai hku rai nga. Nkau mi gaw jawng n ngut timung sa wa ra. Ga shadawn na, Mandalay kaw na, Hkangda Gram Shawng hte, Myitkyina kaw na, Sumlut Gram Nan zawn ai ni gaw jawng a, dat kasa kaw na woi ai. Dai hku di na anhte sa wa. Dai majaw ya tsun mayu gaw, anhte mi kaw na myit dai shaloi, anhte gaw ndai generation gap n nga na matu anhte galaw ai, ya ndai hpe anhte galaw ai. Dai majaw anhte ramma ni hpe ndai n nga na matu anhte EDY ngu na woi galaw ai, i program re ai. Ndai gaw, shaning shagu anhte training galaw ya ai, nta bai wa ai, ngut jang, ap nawng lu ni sa ap nawng ai, ndai hku na galaw ai. Dai majaw mi hta tsun ai, lam shagu gaw KIO du sha galaw ai gaw n re ai. Anhte amyu na ni na hkan sa nga ten hta, anhte wa le Myitkyina kaw hkra kaba ai. Dai le, tai mu Bujung Mawng Mawng Sui le. Bujung Mawng Mawng Sui hpe grai pawt ai anhte mung shawa ni, tai mu nta laga re, hka kaba wa yang hpa n hkyen da ya, nga. Rai yang gaw, ngai gaw dai hpe mung shawa hpe tsun ai, anhte tai mu hpe pawt taw nga yang, anhte si hkam na kun? Ngai ga shadawn tsun ai, dai shana de hka kaba hkyen sai. Hka kaba hkyen jang ngai gaw nta wa yu, anhte nta wa wang hpe kaba rai jang gaw, ngai kanau ni hpe tsun da, ya hka kaba hkyen sai, de pyi pa hpung lahkawng nga ai, dai nang lakang kawp kawp gyit dun da mu, ngu na ngai tsun da. Hpang e, ngai hkawm ai hka, kalang da shang wa, rai nga, nang manau wang kaw na, htaw anhte nta shata hpung nta de hkra hka hpung jat ai, minit 5, 10 lam hpung jat ai nta du ai. Mi ngai tsun da, pyi pa hpung a htaw wang jut kaw du taw na. Dai majaw ngai tsun ai, anhte shata hpung ni yawng chye ai hka kaba na, hkyen sai, hka kaba hkyen sai, kadai hka li daw ta, kadai hka li n daw ta, wan n shachyaw ta, dai nga sa du, pyi pa hpung pyi htaw wang jut kaw nga taw na. Dai ting anhte gaw tai mu hpe pawt taw nga ai, anhte gaw. Tai mu hpang galaw jang, anhte si mat na kun? Dai majaw, dai ni anhte mi hta tsun ai, bungli nkau mi gaw anhte gaw gap la ra ai, bungli nkau mi gaw anhte nan galaw ra ai. KIO hpe mung hkum kam taw nga, kaga ni gaw hkum kam taw nga. Kalang lang, KIO hpe n-gun n lu ai. Ndai ni gara hku woi galaw na kun? Ni, ya nkau mi ga san san ai la. Ya ndai ya na bungli ni n wang dang dang gara hku di na kun? Anhte ndai hpe myit dan pyaw, ED wai hpe galaw ai rai. အမျိုးသားညီလာခံ hpe ngai gaw Myen salang hpe tsun sai, anhte n tsang ra ai. KIO n nga mat jang, anhte ma ni bai rawt malan na re, tem ma ni hkawhkam sha n lu ding sa. Anhte grai sharin da sai, anhte ma ni hpe kaji kaw na sharin da sai. Sharin pyi n sharin ra, anhte amyu ni. Ya, maning, maning majan pyi ni kasha malu kaji htum manga ning hpe shana shagu ngai a hpung dut. Awa nan, dai ni n shang gasat ai ni nga, n gasat ai ni, awa gasat u le. Nta hpa gaw shi hpe gaw majan lam mung n tsun ai ni na gaw nga hku rai nga. Ai, nye kasha magam ngai wa mi hpe tsun ai, nanhte majoi gumdi ngu. Trust building gade lam galaw ra hpe ngai ga shadawn tsun na ngu. Nye kasha magam htingpyi ni ai ni shani poi n lu sa, kana gaw hpe chyu hpyat na poi sa mat wa ai, shana ni ngai jawng na wa tau ai hkan ngai tsun ai, tsin nga hkan na, a wa ndai Myen ndai ni gaw n kaja ai. Hpa gaw le, anhte Kachin pyi ni gaw jawng n pat ya ai. Ma ni machyi na tsabam wa, Wa Min ni hpe tsun sai. Trust building gade lam galaw ra ta, ngu gaw, dai zawn e hpe yu. Ya, ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံ ngu jang, anhte kaga ni gaw, tinang a mungdan n shadu mat sai. Nanhte SEA Game galaw ai, anhte dum pyi n dum ai. Nanhte ASEAN ဥက္ကဋ္ဌ galaw ai, anhte gaw kabu kaw pyi n shadu mat sai. Dai majaw, ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံ ngu jang, anhte Kachin ni, Chin ni, Kaya ni yawng gaw, hpa, ငါတို့နိုင်ငံပါလား ngu ai myit rawng hkra nanhte galaw ra ai. Hkawhkam hkying ni lawm ai sha sha, ndai hku hkrai. Anhte hpe nang ndai zawn e masa lam ni hpe mung na galaw. Kalang lang mung shawa yu shut na zawn e mung ram ram nga, kalang lang lu yen ai, kalang lang n lu yen ai. Dai anhte, Myitkyina gaw Mister Nam Yan ni lawm re shana, oh, TV gaw, wa gaw madai hpaw da hkra, anhte salang ni shawa singlut ni le du wa zaw ni le hkra da ka, hkrai ka e. Ndai ni gaw ya she a gaw gap hkat pyi n hkri yang, dai lam lam pyaw un nga. Ngai gaw du nga, ngai gaw ndai nga, de goi hkat gaw du nga. Dai hkrai dai wa, Pu Min ni, Pu Chyu Yin Min Su ni, Mister Nambiya, Mawa wa na, Wang Yin Hpan ni, anhte, o, nu num ni nga dai wa, mahkawn hkawn nga dai, o le le, o le le, mahkawn ai gaw nga. First paragraph gaw yawng lu le, raw, raw nga. Second paragraph gaw, htawng min lu sa, dai nyam, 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 nga wa sa. Lai gaw sit, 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 dai sa, htawng ka, ka, bang wa sa. Dai ni ya htawng ka, ka na, manau, nau. Manau nau na nga le, Wu Min ni rawt yawng e woi ka le ma, ngai n ka la, n byin sai ngu ngai la law de. Ko zung ki ni, a ba di ni nga, ga de, sa sa na hkawt hkawt ya le nga. Ya hkum htung seng ra hkan na mai la dat yu, pat kaw na ngai, dai wa n-gup sa galem la tum nga. Kaja wa le hkring gaw, yawng rawt ka sa wa ye. Salang ni ka sa wa, nanhte hkra ba sumnut ni hkra ka la ma hkra nga, dai ma, TV kayat ai ni nga, shanhte hpe kayat, ngai wa law de, jut de, hkawt hkawt na, n lawm ma hkawt ai na. Dai wa hpang ai nu num ni hpe tsun ai, nanhte hpang de gumdi sa, hpang na lang yen na ga ya ga. Dai sha mu ai ni gaw, anhte hpe pawt sai ye. Hpa baw naw di nang hpe, သမ္မတ wa ngai hpe gawp sat ngai hpa shagun ya ai da. Rai ma, gawp sa kasup ga, anhte n rau ai ngu. Rai ma, hpang shum shana gaw shanhte hpe kasup nna she, kumhpa jaw ai lamang hpe nang anhte na, sha sha hpawng gaw sa galaw ai gaw rai nga. Sa galaw na she, dai gawp kumhpa jaw ai, anhte hpe kumhpa jaw ai, anhte wa she dai, oh, gawp kasup hpawng gaw zawn zawn re ai gaw rai nga. Na zawn e na, ya Myen ni ga malai nga ai. Na myi hte mu hpe kam tup sha kam mu na, na hte na wa hpa hkum sa shadu e, pyi n mai kam mu gaw rai nga. Na zawn e na anhte mung ram ram, yak ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan hta na hpyen dap kaw ai masha n-gun law law n nga ai anhte. Majan byin na na anhte sawn yu ai. Nkau mi wa tsun ai la, kachyin hkum shayawm lu nga, n shayawm na wa myit ai la, dai wa, atsam hpang hkan ai hku rai nga i. Ma ni ha Doctor Zaw Lat wa mani taw ai shi, Yangon buga hpung ni hpe, shawng lam de hpung hkum ai hpe n-gun jaw ai da. Kai shakut n lu yaw. Shakut gaw shakut, nanhte gaw nta de ma machyi taw, nanhte marai ngai mi bat nhpang dang na sa galai la ya rit, ngu ma. Sa galai la ya na masha n nga na kai yang ai law nga. Anhte ni a zawn sawn ni ai. Anhte gade daram lu hkam na ye. Gade daram anhte shakut lu na. Anhte grai shakut na n mai nga. Tinang a uhpung uhpawng hte, ya anhte hte majan byin ai. IDP ni manam ga du ai. IDP ndai ni, hkawt nna, Myitkyina Mabakha de n hkrawng ai. Anhte sai daw sai chyen ni re majaw, anhte hpang de hkawng shang gaw, yawng jam jau ai i, jam jau hkam na nga ai. Dai majaw ma, Mister Nambiya lam na anhte wai maw, IDP camp gaw sa shaloi, sai pawt gaw hpa baw nga ta, ngu ai. ယာယီတိမ်းရှောင်စခန်း da, shanhte tsun ga. ယာယီတိမ်းရှောင်စခန်း na pyaw. IDP ngu ga pyi n kam nga ai, asuya ni. Dai majaw ngai wa dai gaw, nanhte mare kaw na hpa rai hprawng ai ta mu, sharaw shang ai i, magwi shang ai i, ngu san, Mister Nambiya mani ai gaw rai nga ai. Ndai zawn re lam ni law law hpe anhte jam jau hkrum ai re. Dai majaw, dai ni anhte KIO kaw na myit dai shaloi gaw, ning a tsun ai majan hpe koi na, rai timung, anhte a lam hpe pat kau ai gaw, n byin na. Bai, dai ni anhte Wunpawng amyu ngu tsun ai. Nkau mi gaw Jinghpaw Wunpawng, nkau mi gaw Jinghpaw ngu na tsun ai. Anhte myit dum ra gaw, dai ni shinggyim masha ni a mying hpe anhte nan tsun shaga hte masha ni tsun ai n bung ai hpe dum ra. Amyu shagu kaw nna, dai ni anhte gaw, anhte hpe anhte Jinghpaw mung ngu, Jinghpaw Wunpawng mung ngu ai, Wunpawng mung ngu ai. Masha ni anhte hpe Kachin nga i, Kachin. Mawa, anhte Mawa sha ngu ai. Shanhte gaw Han ni re, Chyung kaw re, i, China hte n bung ai. Anhte shada tsun ai mying hte masha ni anhte hpe shamying ai mying n bung ai, ngu hpe tsun yu ai. Lahkawng hta, bungli nkau mi anhte rai n chye hparan dang naw tawn da ra ai. Anhte kashu kasha ni, hpang na generation ni, anhte hta grau n chye matang nga wa shaloi, grau hkum tsup wa shaloi, grau myit hkrum hkying hkum jin wa shaloi, bungli ndai ni shi hkrai shi mang ai. Dai majaw maning, Mawa ni, zinlawng manghkang byin ai shaloi, ndai daram galu kaba sai Mawa ni pyi, anhte n chye hparan ai bungli ni hpe, hpang na generation a matu ngam kau da ya ga, nga ai. Dai ni anhte na Wunpawng ngu, Jinghpaw ngu, amyu lahkawng kru ngu, sanit ngu, sa tsun nga yang, anhte hparan lu ai bungli n re ai. Anhte grau myit hkrum hkying hkum din wa shaloi, anhte grau chye wa shaloi, anhte ndai ni, anhte ngut mat na re ai, ndai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, myit hkrum ai lam hpe anhte mi na tsun ai, kalang lang, chye na shut ai. Chye na shut jang, galaw ai shut ai. Dai majaw, ninggawn mung masa hpe dai ni anhte tsun ai. Ninggawn mung masa ngu tsun dat jang, nkau mi n chye ai majaw, hpa baw rai ta? Ya mi na tsun ai, Wunpawng mungdan, anhte Sam mung ni gaw n lawm sai kun? N re ai, ndai nang a matu, ndai nga ai, ngu na tsun mayu ai. Bai langai gaw, anhte ninggawn mung masa gaw hpa baw lawm u ga nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu tai ai hpe arawng la ra ai, ngu ai. Arawng la ra ai ngu gaw, anhte hkrup mara rai nga na, anhte hpe arawng la ai ngu na tsun na, masha ni masat masa n galaw, arawng la ra ai gaw, masha ni masat masa galaw na hpe tsun ai. Lai wa sai aten ni hta anhte hpe Kachin ngu jang masha ni e, hpa zawn n nan ai. Laika hpaji n chye ai, ja gumhpraw n lu ai. Ya hpang e gaw, Kachin ngu jang gaw, Kachin re la, ndai ni gaw, lungseng lu ni re, ja gumhpraw lu ni re, ni, ndai ni gaw myit gasat kaja ni re, hpaji chye ai ni re, manang ni arawng jaw jang she, anhte arawng lu ai. Dai majaw anhte ndai gaw tsun ai gaw, anhte arawng lu ai amyu tai ra ai, laika hpaji chye ra ai, ningman ra ai, ja gumhpraw lu ra ai, hkam kaja ra ai, sut su ra ai, law law nga. Dai ni anhte amyu ni, ya shang jahta, ya gaw majan byin na hkum hpe myit chye wa ai hku na, maigan na ni hpe, nang Kachin ngu, gade kaw na na ga ta, ngu yang, nkau mi gaw maning kaw na, majan byin ai kaw na, nang Penguin ngu moi kaw na chye, ngu chye, nga gaw rai na, Panda ngu moi kaji kaw na chye, Kachin ngu gaw moi ya kaw na chye, nga gaw rai na, nang gaw, ndai ni kai baw ja, ngu ni le kaw na chye, ngu ni chye, rai ye, hpang ting chye gaw chye sai. Dai majaw dai ni anhte a lam ni hpe myit yu shaloi, ndai zawn re lam ni law law nga ai. Bai langai mi gaw, dai ni anhte galaw nga ai magam bungli ni hpe KIO kaw na mung, ahkyak ai bungli ni pru jang, mung shawa hte anhte takyin dum na galaw nga ai, ngu hpe tsun yu ai. 94 ning gap hkat jahkring na shaloi, nanhte Duwa La Wam ka ai laika ni hpe tam hti yu mu ai. Hpung sara ni marai 30 daram hte 50 lang daram, mung shawa myit su salang ni hte zuphpawng hpawng na galaw ai, nga na, KIO tsun ai n re ai, Duwa La Wam asuya salang wa nan ka tawn da ai, record ni nga ai. Dai majaw maning moi ning, salang ai mying ai hpe sat dara ai. Nanhte KIO ni, moi, gap hkat jahkring ai, ngai n chye kau dat ai nga. Duwa La Wam tsun yang 50 lang zuphpawng hpawng ai nga tsun ai, nang gara wa du nga ta, ngu ai shi hpe sa nna, tsim nga gaw rai nga. Yawng hpe gaw anhte n lu tsun dan ai, i kalang nga. Rai timung, mai byin ai lam shawa hpe kahkyin na anhte galaw ai. Dai hte maren ya mung, ahkyak ai numdaw ni du wa jang, anhte ndai hku galaw ai. Ya dai ni anhte sen htu na shaloi, sen htu na matu jin jang, mung shawa hpe tsun dan ga, ngu na, asuya hpe tsun nga. Ya hte, the elders ni, dai ni na, salang sumhpung ni, sinna hte na ni lawm ai uhpung hpe tsun ai. Anhte gaw sen htu na rai jang, mung shawa hpe naw tsun dan na, CSO ni hpe tsun dan na, shanhte kaw na hpaji hpyi na shanhte myit hkrum jang hte mai htu ai. Hpa majaw, ya ndai lam anhte myit dai gaw, sen htu ai ngu gaw, shawng lam bungli na matu re. Dai majaw shawng lam bungli gaw yawng chyawm galaw ra ai majaw, ndai ni myit jahkrum yang n mai ai, ngu na tsun ai. Ya, mani, wora wa tsun ai ndai hta rai. Anhte hpe masat masa galaw jang she, shawng lam bungli ni lawm jang she, ngu na anhte ndai hku tsun ai. Dai majaw anhte hku na, mung shawa ni hpe n chye shangun ai sha, n galaw hkrup dat na anhte sadi ai. BGF shaloi ndai anhte n-gun kaba re. Tai gaw, ya na, Dutiya Kakwei Usi Chuk, Bogyoke Soe Win re, anhte hpe BGF proposal tsun ai. Shaloi KIO kaw na ma mai ai. Anhte sung sung li li myit na, rai timung, KIO ngu gaw, shaning 50 ning daram rai sai. Dinghku shagu masha shagu arang bang da re. Anhte yawng hte jahkrup na, ngu yang mai ai nga. Rai nme, masha 6000 daram anhte hpe laika ka ai. Dai gaw Bogyoke Ye Min ngai hpe tsun ai, nanhte atsawm n tsun dan e nga. Masha 6000 jan anhte hpe laika shagun e ngu. Hkap la mai ai nga laika langai mung n lawm ai, ngu shi hpe tsun ai. Myit yu ging ai ngu laika langai lawm ai, ngu na tsun ai. Tsin mat ai hku rai nga. Rai nme, mi gaw anhte hpe, ai, KIO hpe gaw hkrai masat masa n galaw ai ngu tsun ai. Rai timung, Myitkyina hpawng sa shaloi gaw, shanhte hpe mahtang masat masa n galaw de gale ai hku rai nga. Shawng na lang anhte hpe sa tau la, namsan yam hkra sa tau la. Shawa Sakut kaw marai ngai jawn lawm, Duwa Hkumnang kaw ngai jawn lawm, dai hku tsap na jawn lawm ai. Aw, hkap tau ni nhtang gaw, U Aung Min hpe mu jang gaw, dawng hkan hpe jahkrat kau. Lam lam ya ai hku rai nga. Jang, hpang de lang gaw, n sa tau mat sai. N sa tau mat sai, n sa tau mat sai, ngu sa mai. Ya gaw, dai majaw anhte gaw, KIO hpe masat masa n galaw ai, ngu ai ninggam hpe lai dik yu hkra shakut nga. Hpa majaw anhte lani mi dara hkat jang, dara hkat jang, anhte gaw Kachin hpe gawng malai tai ai, ngu ai, tsun lu na matu, ndai hpe anhte shakut nga ai re, dai majaw ndai hku na, sa nga ai, ngu na tsun lu ai. Dai ni anhte galaw ai shaloi, mung shawa hte galaw na re. Nkau mi htingbu mungdan ni a hte sa anhte yu ra. Mawa mungsan mungdan asuya ni nnan e anhte hpe ram ram n tsun ai. Mi hta tsun ai, e, pa mung n tsun sa nga. Salang ngai mi ngai hkrum ai, shanhte grai tsaw ai salang re ai. Nanhte a ya, hpang na asuya lung na hpang gaw, nanhte hpe achyan hpe ndau kau jang grai yak ai nga. Rai u ga, Kachin yawng hpe sat kau na lam hpa nga ai shaloi gaw, tsin bai nga ai rai nga. Bai, an manang ni pyi sen htu ai da, nanhte mung lawan htu mu. Wora ni sen htu na, sanat n dawm kau ya ai nga. Shaloi wa nang Myen mung asuya hpe san ya rit, prat tup lang shangun na hpun san ya rit, tsin bai nga ai. Anhte maw de ram ram ya ai. Kalang lang anhte galaw shut na hpe tsang ya. Moi ni nang de, Peking Olympic hpe, nang kaw n-gun dum na nga ai, anhte tsun ai. N chye galaw jang, Peking Olympic hpe galaw ai, n chye jang, mungkan a Olympic hpe anhte n-gun dum ni hte bung wa mai ai. Dai majaw ningmu ni hpe jahkrup la shangun mayu ai. Ndai zawn e galaw na matu, anhte gaw shara shagu kaw anhte amyu sha ni san ja nga shangun mayu ai. Lai wa Senten hta anhte ROCA ngu na hpaw ai, anhte Representative Office of Kachin Affair, Thailand, India ngu na dai ni hkap hpaw ai. Anhte ni kahtep ai Miwa kaw lu n lu hpaw ai. Wora gaw Thailand kaw hpaw ai, India kaw hpaw ai. Kachin Affair Office ngu na hpaw ai rai timung, KIO rung byin mat ai. Kaga ni n lu shang lawm mat ai. Dai majaw dai ni byin shangun mayu gaw, KIO rung n re ai sha, Kachin ni a center, Kachin ni a rung nga shangun mayu ai. Htai gaw Kachin center n-gun ja ai kun, Kachin center n-gun ja ga, Kachin center gaw yawng majaw ga, i. US gaw ya Kachin Alliance nga, ndai gaw majaw ga. Ya, ashe ni hpe tsun da, Singapore ni gaw Htunghking kaw rai na kun, i, Japan gaw gara kaw rai na kun, UK kaw gaw KNO ja ai na, KNO ja, i, dai gaw nhkawng. Wora Chiang Mai kaw gaw center kaw mahtang nhkawng na kun, shing n rai, ra gaw Pen Kachin nga ai, Pen Kachin kaw nhkawng na kun, KNO kaw nhkawng na kun, shara da kaw yawng nhkawng na. Yawng mahkawng na n-gun ndai hte bungli galaw ga, jawm galaw ga. Shaloi anhte hku na mung, ndai kaw nga ai ni hpe, anhte maga na, kalang lang, anhte n lu sa bungli ni, asuya ni hpe tsun ra ai, mung shawa hpe chye na shangun ra ai lam, anhte gawng malai re ai ngu anhte mai tsun ai. Ndai hku galaw shangun mayu ai. Ya mungdan 27 kaw anhte Kachin ni nga. 27 kaw Kachin center shing n rai lama ma anhte na rung ni Kachin Affair Office nga ai jang, anhte shi hte shi mungdan lu wa sha re ai. Arafat moi nanhte nkau mi dum na re, sinna a salang ni ta kadai n shakang hkra, masat masa n galaw, gawng ngwi ngwi, dai ni mungdan lu ai, mi hta tsun ai. Dai ni anhte shaning 50 ning jan ai hte ram ram na a zawn nga, Ngai galoi mung tsun ai, Taiwan mungdan, dai ni du hkra dawng hkan sharawt nga timung, manang ni masat masa n galaw. Israel, Palestine, dai ni du hkra, naw shakut nga ma, anhte 50 jan hku gaw, grai naw tsam ai. Shaloi, ndai zawn e hkrun lam kaw hkawm ai shaloi, anhte gaw shada myit n-gun atsam, jaw hkat na sha anhte hkawm ai, anhte law ai n re ai anhte. Kalang lang, i, ram ram myit lu na zawn e anhte lu nga ai. Shaloi nkau mi myit hten ai i, anhte hpung masha hkrai de lai, chyum laika anhte mu ai. Mayam bai wa tai shada nga ai de, ndai zawn e gaw lai di da. Dai majaw anhte dai ni majan byin ai hte anhte na majan lung hpe, madang hkrun lam majan masing lung ngu na shaning ai de. Hkrun lam mung hkam jaw bang ai ga, anhte lai di da, anhte langai mi, jam jau hkam ra ai, ru yak hkrum na de, lai di da. Chyum laika gaw anhte hpe ni nang majoi n du ai, nga tsam mari kagat du ra, mada re, nang apyaw sha du na n nga ai. Salang langai mi ngai hpe majan byin wa hkyen let tsun ai. E, nanhte majan gasat ai ni gaw, nam de makoi rawng nga na re da, anhte mare masha ni gaw jam jau na re nga, nang nau hkum tsang ngu. Anhte KIO ni yawng si mat jang, myu na ni mungdan kaw nga mu. Asan ya tsun ai. Kachin pyi ne na Kachin yawng si mat jang, Yangon na ni lung wa na wa nga mu ga, ngu na tsun zim mat ai hku rai nga. Dai majaw dai ni anhte sa shaloi, shada anhte myit marai hpe i, mi a tsun ai, anhte myit masin hpe anhte nan sha n jaw kau yang, manang wa n lu la na re. Dai majaw dai ni anhte nang gaw, ndai hku galaw nga ai, yawng hpe chye shangun na galaw na, ya America de sa gaw n myit mada ai, hku na anhte awng dang ai lam lu ai, i, ndai gaw anhte shaman chyeju re. Ndai gaw, nbung ni pa gaw nnan shang ai de, anhte nkau mi gaw, lahkawng lam check hkrum gaw nga i, second check nang gaw, hpa ma jan nan na gaw hpa n kap sa, ngai na gaw bi kap gaw rai nga. Nang de dazit n dawk ya kaning rai kun nga, ngai gaw bai sa na sa jep hkam ra rai nga i, gade yak nga na, 12 yak nga na re ai gaw, gumhpraw gade lawm ai nga, 1000 gaw lawm ai nga, dai majaw, a rai nga, dai wa nang gaw du jang ma, atsawm sha hkap tau la. State Department sa shi nang hkra saw tu mung gaw, mawdaw kaw woi dung taw nga, sa kau la ni sa, nang du wa la ma, yu saga, dai hkum yu, ndai ni kaning rai na yu yu ga, dai hkum gaw, jep n hkam ra hku woi la, gaw nga, atsawm sha hkap hkrum ai ra gaw, atsawm madat ya, anhte lam hte ram ram chye taw nga, rai nga, ndai zawn e na, byin ai, ya gaw, dai ni statement langai shagu a manu ai sha ndai gaw, ya ndai gaw na anhte Kachin Alliance ni lit la na, jaw ya lit ngu na mi ngang, san hpe tsun sai, ndai hti jang anhte mu na re. Dai majaw, dai ni anhte nang gaw, anhte Kachin ni nang gaw law law nga ai. Mi shawng daw de anhte bungli galaw ai gaw hkrit dun atsawm n lu ai. Ya ndai lang anhte sa re yaw shada lam ndai lawm ai. Shada hkrit dun galaw na, nang kani da ni hpe matsun sai. Mungdan shagu gaw, tinang a nga nga ai mungdan kata na anhte Kachin ni a lam hpe hparan ai komiti nga shangun mayu ai. Mungdan 27 na komiti ni hte anhte htaw de na ni bungli jawm galaw na, Kachin ting hte seng ai lam ni hpe anhte Kachin ting jawm bawng na galaw ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw anhte dai ni, ningchyum na tsun mayu gaw, dai ni nanhte ndai kaw nga ai kanu kawa ni hte sa hkrum lu ai majaw, grai kabu ai, tsun dan na lam ni law law nga ai. Rai timung, madung hku na gaw anhte shada, myu tsaw myit ngu gaw e, shada kam hkat ga, ngu mayu hku re. Nang America kaw nga ai, anhte Lai Hput Tau de nga ai, maren sha de i, ngai galoi mung tsun ai. Shang lam hpyen la galaw nga ai myit hte, daw myen hpyen la galaw nga ai wa, myu tsaw myit maren rawng ai. Shi tara hta hkan na shi n lu galaw lam law law nga ai, rai timung, myu tsaw myit rawng ai. Bai mi na tsun ai, anhte gaw mung shawa rawt malan ai hkrang du ra ai. Masha shagu gaw tinang a matu rawt malan ai ngu gaw, anhte gaw n kaja ai lam e, dip da hkrum ai lam mahkra kaw na lawt lu ai hpe anhte shang lawt ai ngu re, ndai hku na rawt malan ai hpe tsun ai. Dai majaw masha shagu gaw, langai hte langai a myu tsaw myit hpe kam hkat let, tinang du nga ai shara gaw, tinang a bungli hta hkan nna amyu sha bungli hpe matut n di, galaw sa mat wa ga. Anhte ya ninggam masum kaw e kang kang ka ka hte lai di jang, i, anhte yawng myit ra sharawng ai de du na re, ngu na, yawng hpe ndai hte anhte galaw sa nga ai lam ni, myit mada ai lam ni hpe, ndai hte tsun dat ai hkra, hpring tsun dat ai hku re, gade yu ba.